E abogado colombiano Aurelio Jiménez ta demanda FIFA pa 1000 miyon di euro pa e decision di referee spaño pa anula e gol di Yepes durante e Mundial di UEFA contra Brasil. E abogado ta representa Movimento Rabia cu FIFA. E abogado ta afirma cu e actuacion di referee spaño hacia e pueblo y e team colombiano hopi dolor cu e gol cu el a anula. Awor, pa trece gol back, manda bay cambia tur cos back. Ban wak. E fin di siman a cambia Entertainment Center completo pa competencia di Airsoft. Trabounan tabata hopi pa por a cambia Entertainment Center pa un campo di bataya, esta Airsoft, unda cu team di Aruba a topa otro, di un otro estilo, y tambe un team di Corsou. E idea pa competencia cu bin di nos capitan cu ta hunto den team a bisa nos ban haci algo otro diferente, diferente di Airsoft, anto nos dicidi di organisa algo aki den. Como ta basta trabou pa cambia completo aki den? Hopi trabou. Come solo, awa, nochi, hopi trabou, papa, erg pa nos bota veld. No, e veld no ta bon, no, cambia esaki, no, kita esey, e palet no ta bon, nos capitan, no, esey no ta bon, kita nan, hungado nan ta bisa Sharon, esey no ta bon, bo tin cu kita, ban bota otro caminda, pero nos a logra. E ekipo nan a participa, boso no basta toch? Jammer genoeg, nos no a basta di tur ekipo nan, e ta algo jammer pasobra nos a erg asina algo di amor pa Airsoft, pa nos por haya tur ekipo di Aruba bin participa, ta algo diferencia prome bia organisa na Aruba y nos lo sigui cune, pero ta jammer genoeg cu tur ekipo no a presenta. E un ekipo cu Corsou bini, el a yega? Si, ekipo di Corsou a yega, tambe ta bezig participando. Si, e tin. Si. Mas pa di Airsoft un tiki me, e club nan di Aruba, boso tin un union, si, tin un directiva, cua club nan di Airsoft di Aruba? Si, tin un directiva, tin un bond, e bond, e presidente di bond ta Mark Fowlers y cada un di e team nan, pa casualidad, mi capitan aki nan para mi, e tambe ta miembro di bond, kiermen tur team tin cu manda un miembro pa forma bond y si, nos tin un union. Y ora boso tin e torneo asina aki, boso tin permiso na bond? Si, nos ta duna permiso, nos ta haci peticion na bond, nos ta bisa cu tal dia nos ta bezig cu e organisacion. Ya e otro ekipo nan no ta organisa tur evento riba mesun dia. Pero boso ta train normal y tur club ta sigui riba diadomingo, diasabra, pa tin, ne? Esey Airsoft bibo? Si. Esey ta sigui normal, tur diadomingo, tur diasabra, pa casualidad awor y nan a trece un idea, paso dor cu hopi di e team nan a gusta con e veld a keda, pa prome bia tin un veld asina aki traha, nan a puntra nos si nos por rek un weekend mas. Nos ta bay purba haci peticion na Entertainment Center si nos por haci uso di un weekend mas y nos lo haci algo diferente trobe e weekend cu ta bin aki. Bon, nos keda pendiente wak si e weekend aki tambe lo tin Airsoft. Ronnie, Franci? Danki, Cadochi. Team G5 tambe. Anto tin un team cu ta practica deporte pa mi nada mas, ne? E capitan ta cu vakantie. Ah, ja. Esey. Aki 2 siman nos a puntra Kiko Kiko ta ta Kiko. Kiko. Si. Vamos lá.